Helo pawb, croeso nôl i sesiwn arall Her 20. Heddi ni'n mynd i edrych ar Her 11 i 15. Da iawn i'r rhain i chi sydd wedi gwneud fideos hyd yn hyn, ar trydar ac ar hwb, ond wedi bod yn wych. Diolch hefyd i'r plant ddoi yn y hwb, oedd wedi helpu fi gyda fideo, arbennig o dda. Felly 11 i 15 heddi, a wedyn mae gyda ni 5 arall ar ôl. Felly bron yna, felly pob lwc gyda rhain heddi. Dwi ddim yn gofyn am y byd, o na, dos ta, i grio yn dy bryd. Yn dy gryd. Tria fod yn ddistaw, ti'n denu sylw ar dy hyd. Dos ar dy ber yr un dod, di ffeindio'r ddarlun perffaith o ddyn. O